I will come to you in the silence. I will lift you from all your fear. You will hear my voice. I claim you as my choice. Be still and know I am here. I am hope for all who are hopeless. I am eyes for all who long to see. In the shadows of the night, I will be your light. Come and rest in me. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. I am strength for all the despairing. Healing for the ones who dwell in shame. All the blind will see, the lame will all run free, and all will know my name. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. I am the word that leads all to freedom. I am the peace the world cannot give. I will call your name, embracing all your pain. Stand up now, walk and live. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you Mayap a abak pu kekayu ngan, atyu tana king ka-12 Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala king banal a misa ring kapasalamatan da ring makatuki, Mr. and Mrs. Danilo and Remedios Razon, king karelang wedding anniversary, Domingo Ponce, Reynaldo Mangabat, June at Ellen Coronel, king karelang 25th wedding anniversary, Rainer Razon, Dominador Orais and family, Jesus Cabrera Jr., Jake Cabrera, Michael Valdivieso, Alfredo Carbungco, June Tinio. Pakiabe tala naman pu ring kapasalamatan da ring karelang, king aldo da ring karelang kebaitan, Brother Jimmy Castro, Alexis Alejandrino, Joseph at Rolinda Viray. Para king malagwang kapaldanan nang Elisa Miguel, Elmer Tolentino, Arvin Jasper Valencia, Ernesto Godoy Silva, Elsie Di Marukut, at ding anggang kakaluguran at kamaganak a masakit. Pakiabe tala man pu ring kapatad tamu king alang anggang kapaynawan, a meyangu na bie, Victoria at Alberto Miklat Sr., Lourdes Paras, Gil Sanchez, Ernesto Di Marukut, Pasita at Danilo Gregorio, Teresita de Jesus Danting, Alejandro Maspat, Ricardo Samson Sr., Orlando Santos, Ronald Muñoz, Fulgencio at Consuelo David, Maria Teresa Morales, Marcelino Carbungco, Jesus Cabrera Sr., at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu ngeni at makiabing ikanta ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum king Banal a Espiritu, manatili ya sana kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud at masaya da ko pung tatanggapan king atang misa, king malambat a panaun, ala ya pu laman ing pisamban tamu. Magmisa ku pu kareng alang laman a luklukan. Ampo king arap ning metung a kamera. Ampo ring mapilan a sasaup kanaku king misa. Dapot keng kekatang misa ngeni, pasalamatan taya ing Dios. Bagya-bagya, magbalik tamu keng dati tamung bie. Dapot dapat tamu namang makakalale. Alang sasakit kekatamu o mikakasakit keng COVID-19. Lalu na ring kekatang masakit na, ampo ring matua, deng anak, deng e masikan a katawan. Ing misang iti daraun taya kareng tatang tamu, kareng ibpa, kareng bale tamu, kareng kekatang pengari lalaki. Ing misang iti para kekayu ya. At kareng kekatamung meging pengaring ala na kekatang minuna nang pepainawa, ganakan tala ing kekatang panalangin, deng pengari tang magobra king marayu, panalangin tala mu naman. Deng panalangin ta ring masakit a pengari lalaki. At king grasya ning kekatang pamilya, at ing Dios a malugud kekatamu, e ko mitatakutan, ngana ning Ebanghelyo. Manalig tamu kaya, mitmung sikanan. At karing panaun mikasala tamu, mangyat tang kapatawaran king kekatang Ibpa. Karing panaun mikasala tamu, aminan ta pu, mitmung kababan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ganakan ya pu ring kekayung panalangin, ding kekatang kapasalamatan, ding kekatang intensyon. O Dios ning meto sikluban, samban da ka anting Ginu a Dios a parating malapit kekami, masaya keng mamaus Ibpa keka. Ibat king keyalan nang kapanatagan niting yatu, balikdan mu ke sana king kekang kasunduan, papanatilian mu keng metung king kekang kapayapan, at manalig king kekang lugud a tapat. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing Liturhiya ning Amanu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Nganang Jeremias, ding sabla daramdaman ku lang bubulung. Makapadurut kekatamu ing makapangilabut, isumbung taya karing atyu king kayupayan. Agyang ding matalik kung kakaluguran, panayan da ing kanakung pangatimbuang. Ngarang sasabi, magkang akua nang malinlang, kanita arakap taya at apagbenggansan. Dapot ika, Ginu, atyu ka siping ku. Masikan ka ampon mayupaya, at detang kanaku maglupig, mangabual la. Mangapakarine la angga king alang angga, uling e la malyaring magtagumpe. Ing karelang kamarinayan, kapilan man e makalingwan. Dapot mayupayang Ginu, king alang pamangabiran, tau keka lang panyubukan. Balu mu ing atyu karing pusu ra at kaisipan. Inya bustan mung akit ku ing pamagbenggansa mu karing kasalang ku. Uling karing gamat mu, karin ku binili ing nasa ku. Dalitan ye ing Ginu, purian ye ing Ginu. Liligtas na la ring mayayalipit, king upaya da ring taung marawak. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. King uli mu libakan da ku, at tutu kung mangapakarine. Mengari kung aliwang tau karing kapatad ku, anti kung dayuan karing katubale ku. Tiktak karagul ing pamagmalasakit ku king bale mu, balamu api a mikakalu ku king pusu ku. Ing pamaglibak da keka, kanaku digpa. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Dapot para kanaku, keka ku manalig. O Ginu, O Dios, king panaun a tula mu, pakibatan mu ku. Uli na ning maragul a lugud mu, ika pakibatan mu ku. Uling tutuparan mu ing pangaku mung iligtas mu ku. King uli na ning mayap mung pilabluban at katapatan, O Ginu. Uli ning maragul mung lunus, kanaku saupan mu ku. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Panakit da ring mayayalipit kaniti tumula la, at ding Dios sasamba, mipasiknangan la. Uling ing Ginu keyang pakiramdaman ing dalung da ring atyu king pamangailangan. At e na la painggulutan detang keyang kaluguran at atyu king sukulan. Banua at yatu ing Dios kekayu yang purian. Dayat malat at sablang atyu keyang lelangan, purian ya mu naman. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Dinatang ing kasalanan keti king yatu, king kapamilatan na ning metung a tau, at ing kasalanan na migdalang kamatayan. Bilang bunga na niti, linaganap ing kamatayan king mabilug a ketawan. Uling ding sablang tau mikasala la. Atin nang kasalanan keti king yatu, bayu ya pa miyabie ing batas. Dapot, nung nu alang batas a mimiral, alang masasabing pamikasala. Makanyan man, manibat king panaun nang Adan, angga king panaun nang Moises, mimiral ing kamatayan karing sablang tau, pati na karetang e mikasala, king pamaglabag king kautusan na ning Dios, antimo ing pamaglabag nang Adan. I Adan larawan ne nitang metung a taung mipangakung datang. Dapot, e la lubus miwawangis deting adua. Uling ing kalam a kusa nang pigkalub ning Dios, e na kalupa nitang kasalanan nang Adan. Tutu pin king mag-ari karing dakal a tau ing kamatayan, uli na ning kasalanan ning metung a tau. Dapot, lalung maragul ing kalam na ning Dios. At antimurin, itang kalam a kusa nang pigkalub karing dakal a tau, king kapamilatan na ning grasya na ning metung a tau, i Jesucristo. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran ne ing Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku manuknangan kekaya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang apostol, E kayu mitatakutan karing tau. Nanu man ing makatakap milantad, at ing balang lihim mibulalag. Ing sasabian ku kekayu king maralumdum, uli na ning king masala, at ing sitsit da kekayu sukat yang mikulisak. E yu la pitatakutan ding makapate king katawan, dapot ing kaladua ali de man. Dapot sukat kayung mitakutan king Dios a makaparusa king kaladua't katawan king impyerno. Malyari kayung makasaling denas king alang 10 sentimos. Makanyan man, metung kareni, e man malyaring manabu king gabun, nune na kaburian ning Ibpa. Agyang ing buak keng buntuk yu makabilang. Inya e kayu tatakut, maygit kayu ulaga kesa kareting denas. Ninuman ing mipapasyag king arapan ning tau king ya kanaku ya, makanyan mu naman daptan ku keya para king arapan na ning Ibpa ku karing banua. Dapot ninuman misakwil kanaku king arapan da ring tau, isakwil ke naman king arapan ning Ibpa kung atyu banua. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu, Among. Welcome back pung bagya. Bagya-bagya pu, magbalik tamu, pero pansin yu pa siguru na atin ta pa rin distancing, mangabit ta pung alcohol, kukunan da ko pu temperature. E man pu apansinan ko, talulub kayu, lilista da ko lagyu nitang kekatamung volunteers, kareng kekatang officers. Bang kanita atin ta pu record kareng makasimba balang misa. At ninu mung e masaya, potang deng tau magbalik la keng pisamban. Bukud keng siguru ing Dios masaya ya. Aku man bilang pari yu, amis da kayu pu. Amis ku ing magmisang ating kayabe, sisimba ampong mangadi. Ngeni pu Father's Day, ing misang iti para kareng pengaring lalaki. At keng misa tamu, panalangin taya naman ing relasyun tamu kareng pengari ta lalaki. At ing relasyun da kekatamu, kekatang relasyun keng kekatang Ibpa atyu banua. Ing lugud ning Ibpa, Father's love. Ini pu e masyadung obvious. Kasi deng lalaki balamu makayasain la kasi agyang kanita pang minunang panaun, the men do the hunting and the women do the taking care of the children, nourishing. Father's love. Kareng mengalabasan a Domingo, sunud-sunud ing kapiestan. Ing kapiestan ning Pentekoste, piesta ne pu ning Banal Espiritu, ing piesta na ring Santisima Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, at kaybat pu itang kapiesta na ning katawan at daya nang Kristo, Corpus Christi, kang Kristo ya. Sabian ku pin, anti kaya ing piesta ning Ibpa? O talagang piesta ing Ibpa ne. Pero siguru, mipatagun mu pu, this is not liturgically sanctioned. Pero siguru ngeni, mipatagun Sunday at Father's Day, ing ebanghelyu tamu, balamu magsalita yang anting metung a Ibpa, i Jesus. Ing kayang Ibpa, papalto ne ing lugud na kekatamu. Keng makananung paralan. Muna pu, ing lugud ning metung a Ibpa, ampo ning Ima, dapat e makatakut. The assuring love of the Father. Ing tutung lugud, makasikan lub. Ing tutung a lugud, mamie kapanatagan. E naman pu siguru kailangan kekatamu, tatakut ta kareng tatang tamu. Siguru potang mipapate kayung mikapatad, kanitang anak tamu, e na ko ayawat ta, ima yu, panayan yang datang i tatang yu. Aro, Diyos ko, panayan yu. Sana e pa daratang amo. E me buring datang i tatang. Uling pangasinumbung ya ima kang tatang, mabarug tamu. Manasakit tamu, nya neng kayu, uling mumuna, e ne maratun bale i tatang, mag-obra ya siguru keng sakulan. O reng aliwa, mag-obra la alwal ning kekatamung baryu. O reng aliwa, atyu la pa abroad. Akakit tamu, physically, e ta na malapit kareng pengari ta lalaki. Pero balamu kabaligtaran, nung ing relasyun tamu, makabasi ya mu keng takut. If our relationship is only based on fear, dapat sana, potang atyu ing Ibpa king bale, the family feels secured, assured, confident, e tamu tatakut. Balamu ing sandigan ning kekang sikanan, your stronghold in terms of your security, dapat ing tatang. Potang atyu ya, e ta na tatakut, e ta na migaganaka. Potang ing metung a tatang malugud ya, at potang deng anak maniwala lang e no paburen tatang. Deng anak mikaka-confidence la keng sarili da. They do not grow insecure or unsettled or even fearful. Neng kaya atin kung kakarayap a estudyante, a no katakut. Kumusta na ka, ngaku. Kaybat balamu tatakut ya. Neng kaya kareng seminarista, teologian na la, pila nong banua seminaryo, atin la pang ausan a authority hang-up. Siguru keng opisina, papansin yu la naman deni, detang balamu repulsive la keng relasyun kareng mikiupaya. Neng kaya akit mu ita, atyu keng karelang relasyun kang tatang. If you see our background, medagul tamu king bale neng kaya apapansinan yu, kasi mas maragul ing takut kesa kumpiyansa ing relasyun tamu kareng pengari tamu. Deng pengaring atyu keti, masanting mu rin tatakut la reng anak kekatamu. Respetu da katamu. Pero potang sinobra naman, balamu dadayu tamu. Because no relationship will be deepened by fear, and no relationship will grow because we are afraid. Ala pung relasyun mumusbung at lalalam uli na ning takut. At potang tatakut tamu, e talaga sumulung at lumalam ing kekatamung pamiyabe-yabe. Pero magtaka keng ebanghelyo, mekatadua mesabi, kapamilatan nang Kristo, sabi na, "E ko tatakut, be not afraid." E yu ko satakut keng katutuan, ngana. Kadua naman keni, akakit yu reng denas, ngana. Deng denas, kamuran da reng denas, ngana, alang tsa 10 sentimus. Pero alang metung a manabung denas, e na balu ning Ibpa, anya e ko tatakut. You see, the love of God is not something to be feared. Apapansinan yu, neng kaya papansinan ku naman, siguru nya masakit ku, pedala ning Ibpa ini. Siguru nya ating problema, papagsubukan ning Apung Ginu. E ko pu mimuan e, nung talagang malugud ya ing Ibpa, e na na ka man padalan sakit. Nung talagang malugud ya ing Dios, e na ka man denan kapagsubukan. Antimo kekayu, padalan mu sakit deng anak mu? Padalan mung problema deng anak mu? Denan mung problema at kapagsubukan na masakit, ali? Ing tune malugud Ibpa, kayabe taya. Ban ta mipaldan. Ing lugud ning Ibpa, kayabe taya. Para mikasolusyon tamu, sikanan lub king kekatang arapan problema. Anya pu, e ko mimuan kanaku ne. E ta na pu gagamitan tang, siguru subukan na ku ning Apung Ginu, nya mepile ku, ngamu. Ali pu, makakalale ka mu, pota lalakad ka. Kunyari mu, mika-TB ka, keng kakasigarilyu mu. Siguru pedala ning Apung Ginu ini kasi nya mika-TB ku. Uli siguru susubukan na ku ning Ibpa, ing Apung Ginu. Ali, tuknang ka sisigarilyu. E taya parati sasagkanan ning Ibpa, uling kekatamung Ibpa, keng ebanghelyu nga iti, at king marakal a, keng ebanghelyu, madakal a makasulat, parati na sasabian, "E ko tatakut. Be not afraid." Saint John Paul II, kekatang dating Santo Papa, parati na sasabian, potang kasabi no reng anak, he would always quote the lines, "Be not afraid." Kanitang alus lumbug la keng danum, dening karelang kayang apostol, ana kasikan ing alun, ana kasikan ing uran, ana kadalumdum, mangulisak la rening apostol na, ila mismu, sane la keng danum dapat ampong bangka, uling marakal karela, manasan la. Sabi da, "Mangamate tana pu kanyan, mangamate tana. Jesus, ala kang pakialam kekami, mate tana." Ot sabian da ita? Makananu yang alang pakialam i Jesus, kayabe da la keng bangka. O nung malumbug la, kayabe de lumbug i Jesus. Dapot na sinabi na, "Ot kayna yu kasalpantayanan? Ot katakut yu? Ot mumuna ing takut?" Nung atin ta pung abie kareng anak tamu, sikanan la lub. Kumpiyansa king karelang sarili, kumpiyansa kekayu, at ali pa magduda ing mumuna. Balu mung balu reng kasabi mu, agyang matua na la. Potang atin kong pisasabian, pane duda ing isipan da. A, siguru e la bisa sumaup den. A, siguru atin lang e buri den. A, siguru makanyan la talaga ren. Potang mumuna ing negativity king bie, it must be about something how we grew up in fear, in pain, and unhealed memories. And they become traumatic for some. Atin ya pa pung kaduang sinabi keni, ngana, itang lugud ning Dios kekatamu malapit. It is intimate. The love of God is assuring and intimate. Bakit pu? Lawen me, itang pamangilala na keka malalam. Ngana, alang manabung denas ibat banua manabu keng gabun, e na balu ning Ibpa. Denas ya yan. Agyang deng buak yu, balu na pilan la. Maybe Jesus is exaggerating the point that God knows even the details of our life. In the Old Testament, even in the Psalms, parating masasabian, "Ginu, atyu ku pa keng atyan ning ima ku, balu mu na ku. E ku pa man mibait, balu mu na ing lagyu ku." E malapit keka ing Dios? E wari ating kanta, "God is watching us. God is watching us from a distance," ngana. Kanita pa mu, pikanta-kanta taya iti, ne? Aku man. Pero e ku maniwala ketang linyang from a distance. E ne man magbante kekatamu ing Apung Ginu, alben na katamu, alben na katamu, keng marayu ngana. Ali, ing Dios e na kata alben, kayabe taya. Emmanuel, Dios king busal tamu. So, paramdaman tamu pu, potang e ka mipatudtud, potang tatakut ka, potang mikakunu ka, balu ning Apung Ginu. Ita pung wali ku, potang mangadi ya, kalambat nang masakit nitang wali ku, sabian, "Koy," ana kanaku, "Koy, aku potang mangadi ku, e la na kung daral sasabian keng Apung Ginu," ana. "Uling siguradu ku, balu na naman. Ing pangadi ku, pasalamat na ku mu. Pasalamat na ku mu." Uling balu ning Dios ing pamangailangan tamu. Ing ibpa, balamu, ibat, sabian tamu, ing mother, ing ima, yang sulu, sulu ning bale. Pero ing ibpa, yang haligi, yang asyas. Neng kaya deng asyas atyu la keng lele, neng mo reng asyas deng pisamban tamu. Malagad la reng asyas a libu-libutan, di ba? Kaya kalang deng asyas atyu la keng lele. E mu man apapangsingan. Pero akit mu la ulaga reng asyas a ren. Potang ating bagyu, potang masikan ing angin, potang ating kapagsubukan. You can only feel the strength of the column and the pillars only when there's great challenge. Antimo ing COVID-19 a ini, kareng pengaring lalaki, ampong ikayung pengaring babai, akit yu sikanan yu potang ating daratan a kapagsubukan. Akakit mu ing sikanan mu potang ating daralan tamung maragul a bagyu king bie tamu. Atin pung metung a libru, ing title na pu libru, Leaders Eat Last. Sinulat ne pung Simon Sinek. Ane pu kagaling magsalita ini. Amerikano ya pu. At itang libru nga ita sasabian na, Leaders Eat Last. Balamu inspired ya ketang kaugalian da reng militar, Marines, deng Marines. Aliwa pu reng pulis, aliwa pu deng Navy, specialized kaya la pu ren, under la Navy, Marines. Deta pung, pota kanung mamangan la keng mess hall, ngan, mamangan la reng karelang kayabe, leaders eat last. Keraklan paunan do pa mu deng karelang, deng pribadu, deng mababa rangku, potang mengan na la reng karelang sundalus, kanta la pamangan deng karelang leader. Agyang sabian na naman ining writer a ini, Simon Sinek, atin pu kanung minunang panaun, ngetang deng tau, ing sibilisasyun, makatuknang la pa reng gubat, makatuknang la pa keng bunduk. Their leaders are those who make them feel safe. Leaders are those who make them secured. Potang atyu la, balu ku e ta mipaburen. Potang atyu ya i leader, balu tamu, we are protected. Bakit pu? Kanita kasing minunang panaun, makatuknang la keng gubat, they can be attacked by wild animals. Pwedeng ating lungub a leon, lungub a buingan, lungub a nanumang that could threaten their life. De pu. Ala pang bakud kanita keng kagubatan. Other tribes can attack them. Or maybe the wild movement of nature, masikan a uran, masikan a bagyu, pwede lang mituran. O kaya, pwede la namang mate keng danuk. Pero potang atyu la reng karelang tribal leaders, they make them feel secured. Anya, e tutu itang potang leader ka, kakatakutan da ka mu, period. E ko mimua kanaku. Nung leader kang kakatakutan da, I doubt if you really have deep relationship with your people. Ay, o, yan na ing boss, o, yan na ing boss. Magkunwari tang magobra ngana. Ala ne, ala ne, o, sige, ala ne mu rin. Padan ye pa ita CCTV ngana. Alang relasyon, di ba? Adwa la kanung klase deng tau, adwa lang klase deng tau. Potang datang ka, itang mumuna, potang datang ka, ano kasaya. Apapasaya mu reng tau potang daratang ka. Kasanting ta ne. You make people happy when you arrive. At ita naman kanung kaduang klaseng tau, tabalu, nukarin ko karin ngadwa, you make people happy when you leave. Ano kasaya potang meko na ka? Ay, kasi, salamat, meko ne, ngada. Ali pu. Ing tune igpa, tune leader, agyang kanakung pari. Mananu na sanang mas maswelu tamu potang atyu tamu. Aku, ana ku kaswelu, dinatang kayu, atyu kayu pu. Pero ing marulaga, ing lugud ning ing Dios Ibpa, e tamu tatakut. Pero pwede tang ating takut, pero punung respetu. Kanita pung megomili kung Huwebes, kasi ing ebanghelyu tungkul ya keng Ibpa mi. Sabi ku pin, pwedeng tatakut ta keng Dios, e uling manasakit ta kaya, ali. Tatakut tamu uling malalam a malalam ing respetu tamu king Dios. Ang aus da pu kanita, reverential fear. Because of your reverence, balamu manganerbyusan ka potang atyu la. Pero balu mu, e na ka man panasakitan, e na ka pahamak, e na ka kamuanan, pero tatakut ka karin. Uling ing panibatan ning takut, aliwa itang masakit, nune ing panibatan ning takut, itang respetu. Kunyari mu pu kanaku keng arapan da reng obispu tamu, kang Apung Dong Labarias, kang Apung Setu, i Apung Dong Labarias, akaluguran ke pu, e na kayabe ke pu sakup kanitang e pa obispu. We treat each other as friends mu naman, agyang balu ku, yang kanakung obispu. Mamintu ku kaya, irespetuan ke pu. Makanyan mu naman kang Apu Setu. Lalu na kang e pa buren, e na ka pakarin, e kamuanan, pero we revere them so much, na ing takut, e manibatan keng masakit a milabas, o takut a insecurity, manasakit tamu, mikamuanan, ali, atyu ya, respetuan ke ing tau a iti. At iti sana ing kekatamung lugud king kekatang Ibpa, king kekatang Ibpa banua, at king kekatang Ibpa karing kekatamung pamilya. Iti ing kekatang mayap a balita. Iuli tamu ing lugud ning Dios kekata ngan. Ing Dios Ibpa, panibatan ning kekatang sikanan. E ko tatakut, ngana. May our love be assured by His love. May our love be intimate. Lalu tayu sanang akilala ing Dios, uling ya kilala na na katamu. Ngana pin, how can you love? Sabi, pasibayu ke pu, you do not even love me. Sorry, you do not even know me. How can you love me? E mu ku mang kilala, makananu mu kung luguran? You cannot love a stranger. Nya potang pwede kong miyabe bale, pwede kong mipamilya, mikaluguran nang malambat, pero e lalalam ing kekong pamiyabe-yabe, makalungkut naman. Kaya denen da ko pung assignment, bayu ta mikakawani. Reverse taya pu ne. Sabian ke kasi ing lugud ning Dios kekatamu. Nanu ing sukli ta kaya keng Apung Ginu, nung sasabi nang e ta tatakut? Nanu pu ing sukli tamu kaya? E ta tatakut. E ta manganerbyusan. E ta mikakunu. Nanu na kayang malyari kanyan? Numanu ta na kanyan? Mate na ku yata. Keng taung malugud keng Dios, maniwala keng e na kata paburen. There's a lot of confidence in our faith. At mu naman, kadua tang assignment, sana lalu tang akilala ing Dios. E itang akilalang manigaral ta nang manigaral, mag-memorize tang Bible. Ali pu. Itang balu tayang akilala king kekatang pamangadi, king kekatang pamanyimba, lalu tang maging mas malapit king Ginu. Because sabi da pin, how can you love someone if you do not even love him? Bisa ku pung magyari king metung a kwento ne. E di misan pu ating mitata, lilipat la kareng keng ilug. Oneng keng ilug a yan lilipatan da. Malapad ya pu ing ilug. E na kalupa keti sapang batu, sapa ya mu. Talagang malapad ya itang ilug. Oneng itang pauli na la, medyu sisilim da. Minuran pala keng bunduk. Mekatas ya ing ilug. Dati, lilipat la karin angga mu keni ing danum. Oneng ngeni ing danum angga keng salu. Oneng kailangan lang lumipat, alang ing bale da atyu keng sumangid ing ilug, ampong alang tete. I tatang abe ne ing anak na, nyang tang lumipat la, kinarga ne ing anak na. Sabi na, "Nak, tatalan ka kanaku." Ne? Oneng ining anak, sabi na, "Ali, Tang, ikang talan kanaku." Sabi ning tatang, "Ali, talanan mu ku, a. Ali, Tang, ikang talan kanaku." Oneng lalapat na ku pu keng ilug, angga na keni ing danum. Sabi ning tatang, "Ot kailangan pa, nanu pa mialiwa na nitang ikang talan kanaku, akung talan keka? Talan ka kanaku," anang tatang. Sabi ning anak, "Ali, Tang, ikang talan kanaku. Uling ding gamat ku mangalati la mu. Nung akung talan keka, uling maina ku, pota mikalabyus ku, maina ku mu. Pero Tang, nung ikang talan kanaku, mangaragul la reng gamat mu, pag mas masikan ka kanaku, siguradu ku keng lugud mu kanaku, keng masikan a yalus ning danum a ini, e mu ku tabiluan." Iti pu ing kekatang mayap a balita, ing lugud ning Dios kekatamung e tatabili at e na katamu paburen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Ipasyag taya pu abe-abe ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung mitmung tiwala king Ibpa tamung atyu banua. Ban malaya tang sabian sablang makapagpigil, alang takut at mitmung tetagan king kekatang bunga ning kasalpantayanan, ban atalakad ta ing keyang kayarian. Nga ta pung makibat, Ginu, manalig ke keka. Ita ngan pu. Ginu, manalig ke keka. Para karing anggang ministru ning Santa Iglesia, ala la sanang takut at mitmung katapatan mipasyag karing amanu na ning Ginu, manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para karing pamuntuk ning balen, manibala la sanang mitmung kalinisan, anti na ning nanumang makatakap milantad, at ing balang lihim mibulalag, manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para karing kapatad tamu a leko re king bie ra ing Dios, ganakan da sa king ing e mipapasyag kang Jesus arapan ding tau, e na la naman ipasyag kaya arapan nang Ibpa na. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para kekatamung makatipun ngeni keti, mika banal ta sanang takut king Dios, a makaparusa king kaladua at katawan king impyernu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Para king kapasalamatan nang Mr. and Mrs. Danilo and Remedios Rason, para king karelang wedding anniversary, Domingo Ponce, Reynaldo Mangabat, para king 25th wedding anniversary nang June at Elen Coronel, kapasalamatan nang Rainier Rason Dominador, Orais and family. Para king kapasalamatan at king aldo dang kebaitan, Brother Jimmy Castro at Alexis Alejandrino. Para king kapaldanan nang Elisa Miguel, Elmer Tolentino, Arvin Jasper Valencia, Ernesto Silva, at Elsie Di Marukut. Para king alang anggang kapaynawan, ing kaladua nang Victoria at Alberto Miklat Sr., Alejandro Maspat, Lourdes Paras, Ricardo Samson Senior, Gil Sanchez, Orlando Santos, Roland Muñoz, Pasita Danilo Gregorio, Fulgencio at Consuelo David, Ernesto Di Marucut, Teresita de Jesus Danting, Maria Teresa Morales, at ding anggang kaluguran tamu a meangu na bie. Ginu, balikdan mu ing kekaming panalangin. Saupan mu keng e mitatakutan keka at karing kapara ming tau. Kasalpantayanan, kapanaligan sana ing manimuna king kekaming pusu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, tanggapan mu reting kekaming ain, at mananu na sanang iting sakripisyo ning kapurian padalisayan na ke pusu at kaisipan, at gawan na keng parating masipag sumuyu keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ing kekang anak at miparayu ya siping mu, binalik mu pasibayu keka, kapamilatan ning daya ning anak mung mapamintu at ing upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu reng anak kekang Santa Iglesia, ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung anak, at ing Banal Espiritu. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya, alang tuknang papamie kapurian keka, at ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Obispo, ding sablang pari at ding malugud a susuyu, sasaup king kekaming Santa Iglesia, king kekaming parokya keti king Banal a Krus. Ganakan mu la naman, Ginu, ring pengari ming meyangu a bie, lalu na ring tatang ming minuna na kekami. Ipanalangin mi ing karelang alang anggang kapaynawan. At panalangin mu ing ipanalangin da ke mu naman ikaming melakwan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling mie ding sablang meyangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan at pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, kayang esposo, ding apostol at santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatang ngan. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu, yang manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Pasiag tamu pu ing kapayapan karing kapatad tang sisimba. Kapayapan pu kekongan. Ini ing Kordero ning Dios, ni Jesus, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot ing pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ning sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting pamangailangan mi, ban ipaglualu mu kami laban kaniting coronavirus, na marakal na inangu bie at marakal na naman ayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi ing kalam mu para karing sablang tau a miyatasan, ban panigaralan ing panibatan na at penibatan na niting virus. Gawang masampat a paralan ban aiwasan ing pamipakalat na niti, ampong makapanintun lunas laban kaniting sakit. Antabayanan mu la ring kaisipan ampong gamat da ring mitagulaling king pamaningat kareting masakit, king mipnung lugud, kaingatan, ampong gelingan. Makanyan mu naman karing sablang manigobra, ban makapanintun masampat a kalingapan ampong lunas kaniting sakit. Manalangin kami para karing sablang misasakitan, pauli na niting virus. Mananu na sanang milunasan la, ban manumbalik ing karelang masalese pamikakatawan. Ipagkalub mu ing kalam mu para king ikakayap da ring sabla, ampon makaibie masampat a saup karing pamangailangan da. Iti aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampo mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, manggaman king alang angga. Amen. Nuan a Maria, kamasmas ding salunan. San Rafael, Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. Ginu, ipagkalub me kekami ing katawan at daya ning Anak mu, manibayu ning kekang bie karing pusu mi. King kekang pakalulu, bitasan mu ka sana ing pamanatbus mi, at idala da kami king bie alang anggang magmasusi kaniting Eukaristia. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bagya-bagya pu siguru magbalik tamu keng dati tang pamanyimba, dapot mitmung pamikakalale. At balu tamu pu, assign da katamu per seat, atin tang number. Potang linagpas tamu, mangawit ta pu luklukang kelwal, anggang maging normal na pu datang bulan, datang a panaun. Agyang pung maygit tang apat a bulan na e ta mikit-ikit, pasalamat ku kareng kabaryu tamu keti king Sapang Batu. E na ke man pu mipaburen, kaya ating padalang pansit kareng mag-birthday, kareng siping bale. Atin pung magpadalang ulam kareng siping bale, keng palengki, ating padalang mangga, ating padalang kamuti, ampong saging, mialiwang paralan. At pasalamat ku pu kekayu. At balu yu pu, maygit apat a bulan alang kolekta, alang stipend, alang kasal, alang binyag. Pero milabas kamu pu, milabas kami pu keng uli ning lugud ampong pamisasaupan tamu pu. Milabas tamu keng lugud ning Dios, e ta man mitakutan, e na katamu paburen. Balamu pu bagyu, ing bagyu datang, ing bagyu mako. E mi asasalubungan ing bagyu. Paburen tamung lumabas, ne pu? Makanyan pu ing COVID, makaba yang bagyu, pilan neng bulan. E ta pu sasalubungan, e ta pu lulwalan. Anya sana, yang magmisa ta nang lulwal, makakalale ta pa rin pu. Pota lulwal tamu pu, balamu nitang elementary tamu, pero, ne, liwas-liwas ta pu lulwal keta one exit. E ta pu sisiksikan nung ali alang kwenta itang kekatamung social distancing. Muna no retang malapit ketang pasbul, liwas-liwas tamu pu anggang mayari pu. Dakal pu salamat keng pamanyimba yu, ana ku talaga kasuelu, ikit da kong pasibayu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ning Dios, at bendisyunan no ring kekayung familia at kaluguran. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne, ume tamung manalig keng lugud ning Dios Ibpa. Salamat king Dios. Happy Father's Day pu. Opo. Palakpakan tala pu rin tamu. Malyari pung panalangin tala ring kekatamung Father's Day. Manatili ko pung makatalakad. Antabayanan yu ku. Prayers for fathers on Father's Day. Heavenly Father, in your wisdom and love, you made all things. This Father's Day, we ask you to bless our earthly fathers for the many times they have reflected the love, strength, generosity, wisdom, and mercy that you exemplify in your relationship with us, your children. Bless our fathers who have taken upon themselves the responsibility of parenting. We honor them for putting our needs above their own convenience and comfort, for teaching us to show courage and determination in times of adversity, for challenging us to move beyond self-limiting boundaries, for modeling the qualities that would turn us into responsible, principled, and caring individuals. Bless our fathers as they care for the families and children through the work they have to do, be it here or in distant lands. Lord, you know their trials, labor, weariness. Please assure them that they do not labor alone. Teach them to find you near them so that while at work, they may speak of your peace, your grace, your mercy. May they responsibly commit to using the gifts you have blessed them with and supply them with enough strength and of mind, body, and spirit, with wisdom, patience, understanding, and tenderness to enable them to do their job well. May their smallest accomplishment bring you greater glory. Bless those who have lost a spouse to death or separation, who are parenting their children alone. We remember, too, those who have filled the void when fathers pass away early or are absent and now serve as father figures in our lives, our moms, uncles, aunties, grandparents, friends, others. Guide our fathers to be good role models and inspire each one to be a father like you. Grant that we, their sons and daughters, may honor them always with a spirit of profound respect. All this we ask through Christ our Lord. Amen.